Gil. Ya. Matakon. Nah, pakai kita uyang-uyang dulu. Jeneng Ida Buana. Lah. Loh, loh, tumbén aku nak bagus-bagus mula gitu. Lah, iya. Lah. Merasa kayak jeneng jelek, oh. Oh, prit-prit, ucap ni besok aku nak bagus. Taken, taken, ah. Meh ini doran mengkarang saja jeneng itu. Ratu, cek keris berilang pamor ni. Rasa yén sing pilih pon ten tepuk, rasa ten man singa. Ané kenang. Dak ni di belakang. Ané durian. Ring dija panggih. Dimas, dagang es. Ané bangkrut dong. Oh, jadi beralih profesi. Jadi anu ngubuh. Udah. Ngubuh buaya. Oh. Oh. Jero, jero buaya. Buaya. Jangan disautnya. Hai, cewek. Hai, cewek tua saja tuh. Eh, lihat ngesaut ni, Nay. Hai, cewek. Sangsot kan buat ibu, ya. Siapa tokonya? Apa? Siapa tokonya? Apa, Ratu? Siapa dipertakon gitu, betul? Siapa takonnya? Bungut ni doang. Akulah adan si Ayah. Lu apa sih mani ngomong? Ini enak. Ben mani semangatnya ada gitu. Nah, saya gitu. Lali ke keramas nah. Iya. Klepot aja bungutnya. Dah bungut dah klepot deh. Saja. Jero. Jero, sané jegég taler seru. Ané sing mogo-mogo jelema. Sira dah. Sira raga, oh, cuma mudingin. Kemain, kemain, deh, kemain, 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 Kak. Kemain, kemain, kemain. Tapi aku jangan diperkosa. Ini perkosa ni. Ah, enak. Aduh, Nyai. Dengarkanlah. Aku tarasno, aku tarasno, karo Nyai. Majodoh, ni jadi majodoh. Tuh, liman ni mengkarap. Ini wayangnya, ini dalangnya. Oke, oke. Oh, liwawu mangkana mijil. Ingat, ah. Tak, tak, tung, tang, tung, tak, tung, tang, tang, tak, tung, tang, tung, tang, tang, tung, tung. Ari mijil sira raksasa gundul. Aduh. Gatot-gatot. Tadi apa? Gatot-gatot. Gatot-gatot. Apa kena jeneng cara tuke bule, no? Mijil sira Sang Gatot Kaca. Saking Surabaya. Naik sepeda. Ada satu, oh. Sing apa-apa. Tidak naik tarak, yo, ini kuda. Nangkel ring Ida Pranda. Ah, sing apa-apa. Ada orang kelapa. Ngapa gula? Sing. Oke, dah pesen nas, oke, tang. Nari. Wau mangkana mijil sira Sang Gatot Kaca. Sultan ring Pringgadani, nanak sira Sang Bima Sena. Mangke pergi ke Taman Safari ngejuk buaya. Apa sih? Ratu apa sih? Batis si bocah. Kurapan apa sih? Minalah kakakawuyan yang Wirotomo. Duh, kemo. Duh, kemo. Lalen nangin. Kéné malu tuh. Adi nyonyo ni cek jojo penting. Nah, kéné dulu tuh. Menyatin nyi cara duit di pura dalem, nyi desak di keraung, nah. Jangan begitu, Wi, aduh, jijik. Woi, Wi, Wi, ni, Wi. Nyonyo ni bener malu. Melang, ibu. Wi, sekan je buwun netaplok, ah. Aduh. Subuh mentega. Mentega, subuh tega. Subuh mentega, oh, nano-nano. Emangnya aku gadis Orin pemangkung jangan cuma 12 lah panak sing kita ngelenteng. Sang Gatotkaca ngerayu. Sang Gatotkaca ngerayu, kenyel tinggal bungut ini. Buah kacang si, buah kacang. Buah kacang melilit di pohon jati. Artinya, abang datang bukan sembarang datang. Abang datang ingin menengok si jantung hati. Adi, jangan nih, adi banyak itu. Meli pedek di Cempai. Meli pedek di Cempai. Celuluki di Jembrana. Artinya? Mula jegég goban nyai, mara seluk sing macelana. Pantes ni bangkrut dagang lodék. Bungutnya ngonying ujak penyadong. Senep basangé. Kéné-kéné anggon ci somah. Apa yuk sediaan dia sing lemeng-lemeng. Sing né sing dia cocok di ati. Mai bawi, bawi. Ari wau sada samang kan medal sira Sang Werkudara. Werkudara. Pang pak pung pong pang pung pang pang. Menang, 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 menang. Inggih, sedaya sareng sami duaning wénten puniki gatra, nyi orin segera bantos sengkit bagi bangké. Apa sih? Ngalem. Nyi kan antos sengkit. Nah, kamu margi nih. Benusahané sing misi nih. Mana kau nih? Iya, bener itu. Dia dagang és bangkrut dengan watan. Terus anak istri sareng kalih. Macam-macam kumenyin nih. Pantun tiang pedas tan nuruh ring rupa tan nuruh ring ngaran. Titiang wantah puniki mapesengan I Kererek. I Kererek. Jagi tangkil mriki ka pasraman Ganda Amis. Menawi sareng istri uning ring dija kenaknyané. Ini nak mudiang. Dadi galuh. Tenang ya. Oh. Ya olah sing dadi galuh, terus aja bareng ke PKB. Oh, kartu tandra bener. Eh, ampura, saking wewidangan napi niki? Saking tiang napi? Saking penepi siring kangin. Oh. Mriki wonten sapa sira? Belum tiang keliwat tiang dok melajah. Mriki melajah dewek. Mriki melajah apa seraman dadangi? Liu tak jalan beguru-guru mriki. Oke, jadi, jadi kalau dok melajah. Ini kadang dua mau jadi rahina becik. Saya. Nika wénten guru niki. Nggih, sayuwakti. Bapak. Sayuwakti. Kuning raga sapa sira guru saking. Nggih. Tiang sampun sisya duwé. Oh. Sané mapesengan sira tabit san pakulun sira Diah Sumama. Sayuwakti sakti keluar nika. Aduh, tiang kuning. Tapi mangkilang. Mangkin sampun rena becik, Bapak Ida pacang lakon ngatur. Tiang dadi tangkil. Ayo, atur, atur. Terus, terus, naik. Astaryo ngarana kelinggih. Tidak saja geng, geng, tangkil. Ratu, monggo sesuwun titiang Ratu. Durus-durus mau niki wénten sisya ngrauh tangkil banten. Jagi pacang guru majeng ring sira yang. Segera sisya Ratu. Ratu, niki wénten jadma saking penepi, Ratu, penepi kangin. Sayuwakti. Nggih. Asalé sing ada salon. Napi? Jagi madaftar to, dados sisia mangkin, lanang-lanang mangkin. Bakal melajah kéné, mémé. Sayuakti. Suryan dumun, suryanan. Apan ipun bakal laku-laku ning pamargi. Kastarya sira amatangkil. Om Swastiastu. Pasang tabé, pasang tabé sira patuh. Yayate kinurun adanan wanéh, maran I Kregep. Ibrayane ira mapedek tangkil nunas pepelajahan ring siki kita. Aksi, aksi sembah, bakti titiang. Urga tiup. Mula saja kena I Déwa né melajah. Patut pisan Ratu sangkaning tuah suci nirmala manah titiang jagi maturun. Wiakti, nasake kenana atnyana kayun bareng druwé. Iya. Mone kok bagus kok bagus. Ayo, Aki. Cocok rasane nyemajah pengliaan ini. Sampun, ayo, Aki. Kéwala rengawakana. Beri sada kala kita. Nah, anunas ajah tekéning ati buku. Yén saja saget puas baca melajah mai. Apa laksanané dini? Ada di pasraman. Lamakané sida setidur, ri sapratingkah ini. Nah, kénkén titah manira kita. Apa awig-awig dini pang saja cai? Oh, ada persyaratan. Ada. Inggih, menawi napi punika durus, inggih titiang-titiang jagi setuju ring raos sakiki. Uling diraos, mula saja bayu. Ayu, nggih. Pada saking tuas, Ratu. Anak asor ipun. Lah. Iya. Mangkin lah. Mumpung dina né jani kajang pion. Nah, kajang pion. Mémé bakal mlajah tekén sisian mémé. Kéwala bena mara murid utama, mara bena madagang awang nolih-nolih balik-balik. Tiang-tiang aja. Titiang sairing. Titiang. Suba katerima dadi murid, Tut. Okan Ida. Jemak. Bener. Mangkin jagi anggén pedaksinan. Bener. Mangkin jagi nangkil Ida Ratu Hyang Betari. Oh, jemak, jemak, jemak. Rai. Rai pon kaman iki. Jani dina melah. Jani, Bu. Iya, Bu. Atur. Atur pedaksinan. Pedaksinan, lari, ya. Sayu aja. Ini mau ini ya, ini, Mak. Kali kerangkeng, ya, tuh di kanan gunung. Kalau ini meri, Bapak janian. Dina becik, dina pacang atur pedaksinan. Mungguh lari, sanget. Atur. Mara melajah. Oh, motor. Terus, jadi, Jun. Beri kelapane kanang sudarmane kanang pengiwa. Nah, sudarma pengiwa jadi. Ono kita pada patiasa kena. Yo, cipling le. Ya, so dedek nyin. Ritatkala nyai mlajah kang pengiwa. Tekéning buku mémé, galah né buku jani. Nggih. Kéwala. Aduh, pangidih mémé tekéning. Pinaka dasar anggén padaksina tuah wong raré. Dados anak raré anggén katuran padaksina. Nggih. Sugra-sugra sisip titiang Ratu. Niki Ratu Hyang Ibu. Kari makolem, Ida, kari makolem. Ning capang sané mawastan. Aji pengen. Nah, ada pas siapa-siapa kan? Mula rare wong utama ngali. Sayuwakti panak raja mula kéto. Oh, bukan raja. Yé, bukan raja né. Saya nak jago. Yé. Puniki okan raja saking napi keniang singgih ratu. Wah, baru belajar di sisi siap raga tolih kan? Sing dadi. Ini nak sisya mau utama. Sayuwakti. Pasti tak tahu banyaknya patut. Waduh, sigru sigru. Lagi. Wati kok kerang perutini. Wati kok hal kerang banyu. Durus ratu, kita batang ini. Lan, lan, kamu, lan. Wan, sian, wan, kali, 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 kanang kurang. Iki ratu. Alon-alon, ratu, alon-alon. Eh, ngencin, idong, ngencin. Dados titiang nyarengin ngemban anaké alit puniki. Dot anyah ipun. Icén balak. Melod pisan ané mautama. Dados murid nyangsan wikan ring kawiadnyanan singgih ratu. Bagian icén ingat, ingat. Titiang jagi ngayah. Ingat, ingat, matur icén. Ngemban anaké alit. Nunas ratu. Dén, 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 malu. Inggih. Bang, mémé malu, jandén. Sayuwakti durus ratu nak yang ibu. Udah. Wajar itu kita ngawani wong lali. Barang-barang mau. Kasih pagi. Ada. Baik, beli, baik. Ada. Duh, putra nih, nih, baru panak raja nih. Eh, bohong. Lén wibawané, Rai. Bagus, alep, mawibawa, kapinawa. Nah, pakétan apa yang ibu? Sayuwakti Ratu, bagus alep mawibawa Ratu. Mana tiga-tiga makin Ratu, teman Ratu. Baik. Cingaki, cingaki, cingaki. Pakéné nanti kamu nah. Cingak nah pakéné cara kamu pakéné. Pekik pisan satuan anak. Satu bagus. Tak mula kéné panak raja. Inggih. Tunas titiang jagi ngayah. Mana nak kali cepos. Oh ya, boleh kan? Nugrayang titiang ngayah. Iya, jadi mau. Maka cipta bakten titiang pinaka sisya ring siki. Ya. Wéh. Siapa ada nanya kan? Sing bisa. Belang, belang, belang. Malam genti, malam genti. Ini nangis, karena kok kenang tiang nangis, Kak. Titiang, titiang, man sugro, Ratu. Nah, nak melajah, nak beli, malu melajah, nak beli. Pakai tu melajah beli. Kastaria. Ke depan aja nih. Eh, senang teman kamu, eh. Eh, bagus, bagus. Ayo, Pak Beli. Eh, kenapa niki? Kengken, eh. Yo, yo, ibarat kena. Yé. Adi pedih ya, Bang. Daging ngempu, Bang, ngempu pedih. Sumamang, nak itu kau nyanyi. Ya, pucuk dicinta oleh mamah. Hei, Sumamang. Apa kita mau ke siapa ya, ya, tinggi berapa ya, tinggi? Yé, Ratu. Kewala nonton di kelopah nyora sakti. Sing mirip nyinawang, nyén di pangkala nyén, nyinawang. Eki noro ingkang sujatinya. Jangan sing krena. Ya, iya, eki noro natanan wani. Sira niki. Wajah jagat Kediri sira Empu Siwa Kandung. Aduh, dong Déwa Ratu. Dadi iki wong Ratu Empu Siwa Kandung. Dong Siwa Kandung. Sing medaya né ban Siwa Kandung. Noro wikan, noro pradnyan, poingan. Ada nak saja nyai dua. Mengat kita iring wacakan kebawas panca nerja. Nah. Lelima né dadi lima, ané dadi kena uluk-uluk, kaping siki. Utamannyané musuh dadi kunang lenyukin. Dadi uluk. Nyén musuh sinepuk kaya Siwa Gandung? Nyén musuh? Ida si Sumambang. Si Sumambang, ané wenang uluk-uluk. Apan kita ngelaraken dusta. Amandung wong arare pinaka penaksilan. Anglaraken anggiat ada setiap luh ada rancak. Hei, Sumambang, antos. Cak semat. Ganda amis di peraya, manadi pauyang di warak. Nyah kuminanya. Antos, nih. Ratu. Oke, Ratu yang ibu. Punapi sané mangkin, Ratu? Nyi gara-gara nyi ngemang. Sepak bungut nyi, Ben, sepak bungut nyi. Ternyata ada musuh dalam rangka. Sayuwakti Ratu yang ibu sané mangkin sampun niki wicara sampun napi mangkin, Ratu? Rasu-rasu kasur katin kan aku bawa kayak. Sayuwakti pakénten Ratu mangkin cinayang nyén kadén di Sumambang mangkin cinayang Ratu. Sampun nika kanggé Ratu. Siwa Ganu pikari. Eh, Siwa Ganu, cai. Iya, Tuhan, lipiu, iya, Tuhan, lumpur, jangan, jangan, Tuhan, Tuhan, jangan, sisi. Ah, yang sing wong bumi cai ini, nah. Nyén kadén Siwa. Sayuwakti. Sané mangkin sampun napi, Ratu? Watangi di kena sisi ukuran sama. Bang, ya, titiang uwih sisi apa kesami, Ratu? Iya, dua.